Igatsen suvesid vee ääres koos ema ja isaga. Arvasin, et võib-olla sa jätsid selle raamatu seekord koju. Aga kas su vanemad ei tahaks, et hakkaksid oma enese lugusid looma? Need ongi minu lood. Jah! Müstilise raamatu sees. Vot nii sisenetakse. Hea on tagasi olla. On imeda maailm. Tere tulemas suvise pööripäeva tantsumadina finaali! Mis toimub? Toks on vaba lõpuks! Kuulsa telesarja ainetel. Sentoopia on ohus. Ta kasutas musta maagiat, mis muudab valvurid mõistused orjadeks. Võti tema võitmiseks on suure ja võimsa tormi ükssarviku käes. Me peame ta leidma. Mina olen võimas tormi ükssarvik. Oota, sa räägid? Loomulikult! Oskan draakoni keelt! Sea! Pardi! Oleme jamas! Pole võimalik, et seda suudame. Iko, oleme meeskond. Me hoiame kokku. Tule nüüd! Jaa! Yes, yes, yes! Tantsime bugin! Olen siin, et päästa Sentoopia. Kinna rannakuga. Ärge nüüd arvu antke! Sa suudad seda! Ela maagias. On aeg maitsta äike! Päästa maailm. Mis siin toimub? See on pikk jutt. Mia ja mina, Sentoopia kangelane. Krabi? Tegelikult krabid päriselt ei räägi. See on rohkem nagu jutustav väike tants, umbes nagu... Kinodes alates 2. detsembrist.